Beriya 90ê yanê beriya 1980ê wan çaxa jî beriya wê çaxê jî ewya gelek li Musulmana heqaret kir, zulmê kir, gelek xelk Musulmana vêga hê jî bi sebebiyeta wî Musulman di hefs û zîndanan e, evê ku ceza xwarine, evê ku îdam xwarine hemû ji rûyê wî de. Ez bi xwe jî yanê em xwe jî bî ez ez dikana xwe hatim çûm mala xwe wellahî em sadece camî kî pişt mala me hebû em diçûm li wê derê li mêja eşayê veya xwe mêja mexribê me li mêj dikir car hebû îmam tune hebû min li pêşiya wan li mêj dikir cemaeta pişt min polês bûn lê belê demekî polêsê feto bûn lê belê demekî polêsê feto bûn polêsê feto li pişt me li mêj dikirin heta bi xwe jî bi şev hatin mala me. Baskîn kirin ewan me girt gotin tu îşte keenew îrtîcayî bi wê westanetê me girtin 3-4 me jî 8 rol em yeserayê de mam 3-4 me jî ceza eviyê de mam eviya dême hemû hîla FETO bû. FETO münafeqekî zeh mezin e. FETO gelek heqaretê li Müslümana kir bi bi şikrê xwe yanî münafık em ê çawa münafıqa nas bikin? Münafık bi devê xwe, bi cilê xwe, bi sîmayê xwe yanê xwe Müslüman di nîşandan lê belê di qelbê xwe de, di fi'lê xwe de demekî münafık in. İşte münafıqê mîna FETO, FETO çawa Abdullah binî Selûl çawa di herba Uhudê de xiyanet bi Müslümana re dikir, ji Müslümana diqetiya, çawa wê çaxê jî di nava Müslümana de Ewî fîtne dikir, FETO jî hakeza eynî şo an de mîna Abdullah binî Selûl ew jî eynî di nava di nava alema Îslamê de munafiqî dike û eynî bi şeklê Îslamiyetiyê de Musulmanan dixapîne. Lewra ev ya en cezayê mezin Xuda dibêje çawa en ciyê kûr cehennemê de ciyê munafiqa ye înşallah wê di vê dunyayê de jî en cezayê çetîn înşallah wê bê da FETO û hevalê FETO ev ê ku gerçek bi Müslümanan re xiyanet dike gelek ji wê çaxê de jî hevalê me hene em nas jî dikin gelek jî vêga di hefs û zîndana de ev ê ku FETO û eskerê FETO ku îftîra li Müslümana kirine vêga di hefs û zîndanê Tirkiyeyê de ewan radizên ewan hatine îdamkirin hatine cezalandırmış kirin. Îca em dixwazin em vî bêjin înşallah wê hemû wê hemû xiyaneta ev ê ku bi Îslamê re bike ev ê ku bi Müslümanan re bike wê hemû înşallah wê derkeve piyasê em viya bêjin em bê ya Rabbil Alemin tu yardıma tamamê Müslümanê dünyayê bikî ya Rabbil Alemin ev ê derba ku FETO û eskerê xwe kirin ne ji bona Erdogan bi tenê ye ji bona Müslümanê Filistînê bûn ji bona Müslümanê Gazayê ye ji bona Müslümanê Somaliyê ye ji bona Müslümanê tamamê rûyê erdê ye bona Müslümanê Doğu ve Güney Doğu ye Ligre ji bona Kurdê Doğu ve Güney Doğu ye Wallahi eger vana qazanc bikira pêşiyê wê Kurdê Doğu ve Güney Doğu wê hemiya bikuştina wê hemiya şehîd bikirina wê derî camiyê me bigirtina wê medreseyê me kapat bikirina wê minara me sûçtirmiş bikirina. Bizi mahkemelere götürürken mahkemeler diyorlardı ki siz neden gelmişsiniz buraya? Biz diyoruz bizim kimliğimiz İslam olduğu için ve camilerde ders verdiğimiz için bizi buraya getirmişler. Bu dedi ki siz şeriatı mı istiyorsunuz? Biz şeriatla gurur duyuyorduk. Vay şeriatı istiyorsanız elinizde olsa hakim ve savcılar sizi idam ediyoruz. Eğer bununla gerçekten ellerinden gelirseydi bizi idam edebilirdiler. Gerekenin cezayı da bize verdiler. Bugün 400-500'e yakın şu anda Yusufi Medresesi'nde bu paralel ve Fethullahçılardan dolayı şu anda cezaevlerinde 36 yıl ceza alan insanlar vardır. Kimse bugün bunları dikkate çekmiyor. Kimse bunları görmüyor. Bugün Fethullah darbe yaptığı için bugün bütün millet, bütün dünya, bütün insanlar herkes görüyor ki baskı ve zulüm olmuş ama daha 90'lı yıllarda bu zulüm olmuş, bu baskı olmuş. 90'lı yıllarda da aynı darbe olmuş. Kimse bu darbeyi görmedi. Neden olma görmedi? Bu darbe camilerde İslami kesim, İslami toplum ve izzetli, şerefli insanların üzerinde oldu. Hiç bazı insanlar bunları görmemezlikten geldi. Bugün kimse bunları dikkat etmiyor. Ha, istiyorum ki hükümet olarak, millet olarak, devlet olarak bu gündemleri tekrar gündeme ve mahkemelere çeksin. Bu insan 28 Şubat'tan dolayı 2000 yıllar 98 ve 95 yıllarında insan cezaevinde yatıyor. Peki bu insanların suçu neymiş? Kimse bunu araştırmıyor. Bunların tek suçları Kur'an ve sünnettir. Bu darbenin sebebi ümmet ve Kur'an ve sünnete yapılmış. Bugünkü zannediyorlardı bu devlete yapılmış. Hayır, devletle tek değil. Bu milletle olmuş. Bu dinimizle olmuş, kitabımızla olmuş, Kur'an'ımızla olmuş, izzet ve şerefimizle olmuş. Yani bunlar eğer ellerinden gelirseydi izzetimiz, şerefimiz ve dinimiz hepsi ortadan kaybolurdu. Allah'ın izni hiçbir tane küfrün bir gücü bu ümmete karşı direnemez. Ve neden? Bugün tarih boyunca düşünün darbelere karşı hiçbir zaman sivil halk başaramamış. Bugün ümmet başarmış. Bugün Kur'an ve sünnet başarmış. Allah'ın izniyle hepimiz Kur'an ve sünnetin peşindeyiz.